Ti naa n-di chanila Mosi pɔhibu ka bɛ nya ma o mini o zo maa m ba Saaka maa ka ŋmirim gbuna ka ŋmirim biɛha. Wai! Tiŋnaa, yɛltɔɣa chuɣu maa bala. Ka nachimba yi nya a bia gbuna mini o bihi a ŋmiri, ba zuɣu suŋ ka nyin lee niŋ o? Lahabio. Dama a mi nya ka a nya yɛltɔɣa. Di viɛla, di pa taali. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa yaa, mama mi a ka di yuui. A ni kuli yɛli shɛm ŋɔ maa, ka di bi lahi niŋ ma lahaʒibisi, tanko ni niŋ din gari li. O yɛn siɣi nyin gba, o yɛn o na bi tum ni n tuma zaɣ yinga. O di bi lahi tu ni n kana bɛ o? To tiŋ naa yɛn yɛl a mi yaa, ku yuli m ma. Di yuli ni zaya shɛm ŋɔ maa ka deei ka ti tɛhiri ni deei a ni tooi niŋ ma la binshɛɣu. Naawuni so ka bɛ kuli chɛ m mina. Woi, cha. Waya maa mi ti ni daa pun va maa n daa pun luhi a. Man mini a zaa ni daa bɔri nam maa, man maa n-daa yɛli ka cha. Di zuɣu man di je yɛtɔɣa. A je yɛtɔɣa, a je yɛtɔɣa, a ni yɛn yɛli shɛm m-bala. Nyama, Naawuni zuɣu ka lahi ka a yɛn yɛli ma. A ku tooi yɛli ma ni a je yɛtɔɣa ka a bia daa tum ma Sheejɛnta ka ŋɔ ka n kana ni n ti yɛri ka a yɛri ma ni a je yɛtɔɣa. Ee o tooi pa je sheeje. E tooi pa sheeje o ba n-nyɛ sheeje. Ka dɔɣi sheeje. Ee ti liri a mi ti bi lan zɔri shɛli ti liri a mi ti liri a mi. Ehe a yɛn niŋ shɛli maa a bɔri ka a niŋ ka a niŋ ka ti nya. Man bɛ niŋ binshɛɣu ŋun mali gbuni nyɛ nyɔɣu gba man baɣa ka o ni gba ba lee ŋun mali kpaa nyɔɣu. Wai! N ba bo nyɛ kpaa nyɔɣu. O bia. N yo. N ba! N ba! Wula n bala. Mira. Ka a ku yɛn fiɛbi ma man zaɣ kurili. Wai! A bi yaɣi fiɛbu. A bi yaɣi fiɛbu. Niŋ suɣulo, niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Ee cham ka n paago. Niŋ suɣulo. N ba ŋun n ʒi. Chaŋ kana, chaŋ kana. N kana, n kana. Tiŋ naa ku yiɣisi. A din ka din ka yɛn yiɣisi. Ah! N tumba biɛri ŋɔ ka. Na ami tar o ka alaafee. Ma pa n gba da ya n ka alaafee la. Niŋ suɣuro. N bi tu a nyɛ bo ni tanko ni tanko n nyɛ o dapali ŋɔ maa ni n ŋmiri o gbuna ka ŋmiri o. La ilaha illallah. N ŋmiri a boo. N gbuna ni n biɛha. Ka nyin kuli ʒiya ka o ŋmiri ti a? N biɛha n guumi ka bɛ bibigi ma sɔŋ o mini jɛrigi jɛrigi maa. Ka a di bi kuhira? Ai din di paai shɛm maa, n naan ku tooi lan kuhi. Ka a ni naan ku lan tooi kuhi ŋɔ maa, a ni di kuna a di chɛrila a ba yɛlibu, di saha di wuhi ni ŋmiribu maa n-niŋ a nyaɣisim. Ka la, di di bi niŋ ma nyaɣisim la wula? Di di bi niŋ ma Nyin gba lan nyaɣisim. yɛli a wala? N ŋɔ yaa m ba. N kana ti ya, yi taala ti bi mila nam ŋɔ gbunni. Dim suɣulo. Bɔɣa mala di pa a ba ni daa kpi ka chɛ niɣi ka a di fali zuɣu. Bɛ a ba. A ba. A ba yi daa bo n-zali maa gba di yɛn mali li. Eh, to a gba ta ka a nyami ka a bo n-zali tan ko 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 ti yiɣisina n yɛri a ni yɛri shɛm ŋɔ maa. Zaŋ a ba kuli dim suɣulo. Ka bi bo mi zuɣu. Bɔɣa bo n-zali o. Tanko na bia tanko na bia tanko zali ti zaa zaŋ a ba ka yi kuli. Naawuni so ki ki bi yɛri bia maa ka n ti kari gbaagi o dahin shɛli yi ti kari gbaagi o ni yɛn niŋ o bɛ yɛn kabili o gbali ka o zaŋ li kura ka n nyɛ ŋun yɛn bɔhi ya ŋɔ. Nyin pahi suɣuro ka chɛ a kari gbaagi o a ni ti o daŋa niŋ suɣuro. To a ni yɛli maa zuɣu ka chɛ yi di kari gbaagi o yi kari gbaagi tanko. Zaŋ a ba. Ka zaŋ yi ŋun lee yili o ya ni yaala ŋun ti ka o malila suɣuro. Yaala ŋun ti ka o zɔrila Naawuni. Di zuɣu nyin kul pahi suɣuro. Ni yɛn niŋ shɛm maa niŋ. Suɣulo, dim suɣulo. N yaba, dim saɣim ba a ba. Hali yi kuli bi bu tiŋ la bala ka n zaŋ tim n ŋuhi tiŋ la. Ba ti kuli ma. Ai m ba a ka nini polo nyɛ a yiŋa ŋmaligi mi ŋɔ polo. Naa m pahi ma kpamli. Naa n deei n suhigu.